Mia mono mwanchu muri weta seni kia Ndizi TV ngo kwaligani ase entunda ya gato yo mwerio ya morobiri ubwensa kia ase litukoria lero buna botambe momanyete buna litukoria aramisi iko bali tuko RICHIKO obwansu bwe RICHIKO kegema wekatwe manye RICHIKO tumanye ngaki ekegambero yatebire yatinenirie mirobiri gete nkibwenete okoru serikali na kibwente ko wanchira na igosega bwente kugenda nemirobiri ngo neyo amona yanda mange mwanchu murigiria ntochikorigeria nonya nase ntwarochenga omurubiri orio obwa kana school fees gwetera senchera yekera gose omtanda izitizen nigobone nande omo charge gosomona chebi na chacha mwita abetega gotenenia gose ko tenenia omurubiri yo asegekegeke yonsi ntobwate omogeni tutukoria lero oyorachi gotwerera ase obwagare atutebinga ki ebwenete koba ase twararenga nonya nabantu bakali gutagorira chinsemo chinde elikuwa alibaga amangana ya national housing ose affordable housing genderere yani kutagorira abantu nande kwagacha chinyumba chinde ayonsi nachigotoerera asenchera yobwagale igobona to basagosuka to basakogendare eyendizi TV ensakia mobiri ochire nkuma asengu kobolia to bwatie gwetera senchera yemetandao barimole ase bibago tubwate wetera senchera ya Facebook asa watu nyamina Ndizi TV News Digital sense media ya YouTube tubwate buna Ndizi TV News na bayigo ase omtandao we website tonyere buna www.ndizitv.net na bayigo kwenye kubwate ekerengera kende gyonsi sangamo 90 wetera se namba ya 0792192834 inero namba mwanchu murigeria owachi osanga monantwe mambi ya lero ase ndetinda ndamo mogene itori tukoria lero ara kumanyere ningo agotenga yaru na emirimo yaye nireri karibu sana wakili. Thank you. Ono rigeria murigeria agari motenga ye ningo kabisa. Okay. Na ase kwaru nemirimo yao. Yes. Abanchwa abatolegeretia Ndizi TV mbiyamana sogo ikera nasege ikaleke asamalieta onkoro kwa MAECHE JUSTUS igondo mu wakili naenda kero kwa mu wakili kwa somo advocate aseke Gusii naenda bago chaba muruko monogeri igakopo mu monogeri bwe High Court of Kenya igotoko genda chikoti chonsipi chire Kenya ngima lakini rende chobisi cheito asengo kalire gasi chirali Nairobi lakini ngochande nacha Gusii asengencho ya mangana yebina na kumirana nichi client chane. Yes. Karibu sana. Mbiamono. Tuchake bono asinchera ya bene mwanchu mugere kere kwa manyiro mogeni wito nigo bantu gaenda ya masa ya muika ase engambo yiri tukuria lero koba ebirombi ligo tubya twanchera mangana go cyaba amange bono ebiro byakea igase igobono litukoria lero ntuchugambira mangana amange acho agotwerera agotebya ase obwagare mete ntunto manyeti chikomono na kitokoreria abawakili abanogeri bacha batotebinga igekekereiga nekeke minute no ntebinga aikereko kigambiro gyatebire gosikia ruling inke minute tinkote lakini ere nabago kweresera asenchera yobwime na kitokorigeria abamanye beri chikori ne banyale gotweresera ase gotwerera asenchera yobo ime twa wakili twarorire amangana manga okorekana sensito ya Kenya anene ase ensemo yebigambiro batukabwango iga twarorire ebigambiro bigotenenia amangana mange ya ebigambiro biko gosoreriwa gose yani ebigambiro bigoteba mbibwati boene bwabo byo gukora emirimo nabo igo twarorire nga nonya na nensemo ye serikali kegoteba nga obukuru mwimbura ase ebigambiro na ayunegati atuchukwanira tukurachaka kurase county ya Kisii enganere yabeteri tukore igoro ase omo women republic county ya Kisii abetega kurutirwa amagina shinga kyaringa matanga ya moye county ya Kisii sebono ne engana betega gotena komochia umugavana we county ya Kisii kolengana na inkerongero kyora ruko kubatakana ne engane jubuno mu wakili. RICHIKO lya Kenya nditebete tochora barai
nekero togochora barai aba kero murai naire chi function chia gose chigasi chia yatakeire gokora ekero gochense moye governor nero ba like nera the executive person ya se county ole igoraria oko ligeringa chibese chitoko nyora se county nkotumeka chire buya naenda magendro ngochara saba na inchi gogo chicha sensemo totabune women rep the women rep no muntu totebenga is a member of parliament negasi ayena gokora mangana oversight representation no cross RICHIKO asa mangana ya oversight no kurigelinga ebintu byabana inchi gokora kire bire ngaki ngotumeka bire buya igobone kara kogenda se function gokwana igoro ya mangana gosenga kie gabana yokole gasi that is part of our work ine gasi yaye kurigelinga ki egabana o iru chibese mbuya jigo koraki mbuya jigo tumeka so that yakara gocha saba na inchi obatenga chibese jimbuya jigo tumeka gosemba bejo koraki jigo tumeka akine no manyete kero siasa ya so ire ime egento ko objectivity gose yani omochoko gogusira I think that is where the abuno mochandole yeah. Okay, kabisa asante kigima. Nabo igo to gosikamotwe to gotikana nengana ya siasa se county ya Kisii ntwaro chinga omurobiri nore serikali ya beka yubono okwanira igoro yo gwakanira school fees kwitira senchera yekerero tokaranga nere omona chibina cha mwita oteneniri omurobiri ya segeka eketukore igoro asibona tebetenga murobe maiga yomunya gitari yomo koru county ya na koru Mr. Gikenye Dr. Gikenye atebeti ekigambiro nga murobe to bwatitiri chikori constitution ya Kenya sebono ota correct nga public participation se torochembo asense moye serikali nga murobe no bwana to kogendera korenga naye nkerengero ki ora rwasingani mbiye mono RICHIKO lyeto lya Kenya eli tuahitetie mwaka 2010 iko tokoliroka a progressive law yani RICHIKO liko na gukina nigente kanene RICHIKO liri tuahitete liko tebankelinga ki abana inchi they matter yani abana inchi gento gokoro gwikaba boli unga kingo jitole gokora gento gete ngakimukiroche abana inchi barwa maoni yabo elinde serikali yamana gusuka motu yamana bakore gento ekyo lakini bono ekororanga serikali etechieti ko boli abana inchi nga ntutakeire ko ire getambukiro kengabunekeiga tuchake gokora egento kengabunekeiga number 2 ekoroba ko tebanga chi school fees chietere channel yemo ichikoki liabekiru elinde to eterijibese ase channel yemo nainde what they want to achieve inkibatagete go achieve gose go ikerania ekaraba gwete chibese elaini yemo konya getari buya bono batagete barosike bebuya igo bono abana inchi batakeire baereswa kwanza nyume gento getarakoraki getarakorwa banjirane gose bakane lakini bono serikali yare kogenda yaetie gento bono buna yaetinga bono chibeste gachetere account yemo gose channel yemo like buna batanga eCitizen lakini imbarate bangaki ngaki ebinte bigo chikokoru and why aseki bagweteli chibesa ase bunayo kolengana naye ne ya kubanga ikigambiro ngiratire ni murubiri ojoiga ne serikali atabirenga omurubiri ngo chikobeka bwasioko ngwanchira no kwaninga ne serikali asokora kwane RICHIKO litwaeteti go twaeteti RICHIKO likolete gento nga devolution ebintu bigende guchinse but what they are doing egento bono bagokora no kuire ebintu guchigoro bigenda sayamu igo bono nkogenda tulimo mincha ye spirit yo muika bwe RICHIKO tokolete ki tobwate ligotebanga ebintu bikoleki bigende guchinse barobatagete gokora ki kubeka ebintu asahamu bintu ebintu ebitakeire bigende guchinse so that yakaro byagire guchinse nali nonya ne development yekoba kerase kogenda incha sokora kwane tigakira kira ensemo gosikore sukuru manage ebintu byabo kuna kwokora kwane okay yes. Na ntoro chenga
ase okwiraneria na ruchinga nero mora ibensatenga wikari chikogendera ose yani gwika omurobiri yo bwo wakano chikogendera buna inu aba wakiri ekera bono yabeire nga goika goika gekolekane kolengana na inu nakimo mokoirana na gose mokoira mangana ekera yabeire nga mona chibino tebire nga yaya no yode korumwene yote nga goika goikebe na ke amangana yake akubaikira inu buna aba wakiri Torochi boni gase torase ke gambero igoro yenga neyo terana chu kabisa yani yatin tuwase kereke erinde Dr. Gikenyi ara tegererunga mangana kya yabwate erinde kotie manakorwa okonacha kwa mwali atebenga bona batokora tokogenda chinsemechi ekerera aruo konacha kwaye ntoligerelinga ingaki erabe na bora nyoreke kwa advice government ekole encheragete lakini kera nyolenga framework ose bitambo kero babegete mbiri kogenda bune katipete bete iko bakukana ekero bakanire ingurunchi yo bono gose totebe ingurunchi yo omuntu ndebwensi yabwate bono gochigwikera ni egente ekyo nande giakanirwe ne bigambero byetu bya machiko yes lakini twarorire buna moroberio bo gachibuchinyomba kogendrete moroberio bwo gachibuchinyomba no bwate amangana mange okanwa gochia gokwanira amangana yo bwa gachibuchinyomba gontakete kotebaiga I think timanyiti ko sene attorney general yaitu etali ward vice president buya lakini any policy ende yonsi weti weika ebense yeli chikogete mutarachi weti policy weika mobulinga ki richiko ndiro ligoto achinguru tobeke policy ye onye chikeli ndiyo attorney general etakere advice president alia parliament into bwate majority leader bakogendi agenda ye government bate he majority leader into tagete bill engabune yega so that yakere bill ya etigu ya bereli chiko eto echinguru kobeke policy buneye bono buna housing levy inja bwate li chiko liko ye support igere igoroga igabosaiga bone ekero bate bire bosaiga igoroga bosateli anchored in law ekero obotutu kanubwatu kira samangana yechinyomba ngakiora agende koti ichiko kigo cha kutumeka ogende koti otebenga ki obotutu kanubwa berega togayane na kige kogere koti otenga ki ichiko ndiyo ligotebanga ki housing levy koleki ekoru so that the president yegende alia parliament chi process chionsi chieti wechiri chyo wetia machiko so that richike libekwe liokoleta a levy. I think we should be thinking but imanyeti ko sene attorney general tamanyeti gasiaye lakini abu no emochandole naligeretie nkararanga they are really pushing kona gosukibale mono so that housing bill etegali as parliament so that the agenda ya mangana yechinyomba agenderere chishu nechi nyinge chirase amangana ya housing bill egente getangani igoro ya malimo land igokonyora amalimaya igale under county government amalimaya mana kuba surrendered to the national government national government emana kuagacha chinyomba echi chimana kwa abantu bale informal employment litu elichiko liswali litangani ingo chikobe manager je chinyomba echi ekiagero buli muno bwaki we count national ya letter chibese ya agachire now we have that what we call devolution ya achire into play a county government is supposed to manage a land national government ya letter chibese ya bekire asi chinyomba echi ya agachire ya manyire go tebanga ki tikatoleta abantu bale informal employment bagole chinyomba echi this wali rinde in this public land egocha go change from public land to private land because these people will buy the land, they are private citizens in the land egocha korua public echiche private
Inchendoche again tungere tugwate kurunga National Housing Corporation. Yabero for many years. Ntogwate nonyan bosongo ga chinyomba chikoro ku National Housing. Echi National Housing Corporation yakalete yagachete. National Housing Corporation ngo ene para stato ya Kenya. Ego tumeka asego of land acquisition yagacha chinyomba yaoneli abananchi. E framework yakalete ki eraroro ekobwatiwa. Inki tutakogenda toere National Housing Corporation chinguru yagacha chinyomba echi affordable housing na ende karo yagacha chinyomba echi talinga n'omuntu abantu baliboka baligire bago kugura chinyomba echi ndabo mwana biashara mbwata chibesa inkinta chirangolere nyomba buneyo moko limiting aki abantu bali barende formal employment na bakonyora chinyomba echi. So there is also an element of discrimination. Ngo discriminate asa abantu bali batakoleteki batalikire chigasi. So I think it should be looked at illegally we so that omwana inchi onde bwensi or able ko nyole nyombeye aya nyole. Number 2 illegally about management ngakiko chiko koraki ngakiko chiko now the land is from the county. The national government has put in money. How are they going ngakibago chiko genda batuale partnership so that ba manage chinyombechi abuno emechande mengeberete na boiko twarira nga abantu bakali gotaguru chinyomba chinyomba ichi kwagacho. Yes. Ichi ko kiri gwanchira gosenda bori chiko liko tenga kere serikali to kore mirimo yabo na bego sheko imoki ko Rusia so menyete ego tagurire amo wekano asense mo ya changamwe. Yes. Na boigo no nyina se ensemo ya Rift Valley. Yes. Trans Nzoia twarorire abantu bakunganyiwa. Yes. Abantu abankonko gubarase bakogenda gose ego bakunganyiwa bati kubona twarora abantu bachangamwe bati betwa. Umanyete nonyandero iga ningicha mwao menyarora matuko iga menye mwao togo chonsokigo oika ogenda oligi into nga eviction notice korwa se koti ochichote bengaki na koirete koti kuangire goikira na buna tokoteba bona there is an eviction notice na and eviction notice italia koteba immediate nkongere chingaki nyebange nsoka korwa sayo. It is very unfortunate negento gigo kumye serikali tuabegete serikali tubegete protect omwana inchi kiagera serikali tubegete protect erendo omwana inchi na ndenere ekokosarali omwana na ndenere komochero omwana inchi na bora nyore maybe abantu abe barasobole mu bwa serikali botali bwabo there is a process engineer etakire kobwatiwa abantu abakoraki barusi wasali bairugochi ochiasa asayande tokogenda orusi bantu igo nonyano bole mu bumwe ibwo bwa Nairobi oli bwa Kerima family obo abantu bali mbata eto babaketi immediately mbaye tuchingaki bakatebe kungaki ebange goikera chingaki bunechiga monyore mwakorereki mwarura saya. So I think the government neta kire yaligere ngaki eko nganya abantu aba yababeka gochiasegete so that we protect even life because ekarato ko live into bunebi sometimes na bakonyanga nonyane nasi umuyigabo ko moine losing life. So tugwatenya human dignity abantu tebabe treated well ko bakomanya ugorwasi gochiasaya Mildred. Yes. Okay, korengana naye igaburi ebigambiro mbisikire kero trochinga ebigambiro ya masirituko asekolenda igebe dichikori bwatibwe. Yes. Nensemo yende yateba ya nintu wanto ko bwatigo. Yes. Ningobwe ngaiji boundaries pente ko beke ko bera egati ya serikali ebigambiro nabo igo ya ebunge. Ntobwate gende kwa gende ikurunga separation of powers. Kabisa. Separation of powers inkelinga kira ntobwate serikali igebwate chinsemo isato ntobwate kuna gwate bire executive lenda se president ni minister chair ntobwate parliament alirenda se machiko akorosaliwe na ende ntobwate bigambiro byaitu bya machiko lende chikoti the judiciary. Ekero toko tebanga separation of powers kira nsemo ye government nebwate chigasi chiaye etakire gokora na kira nsemo ye government netakire esike
ensemeli yende so that ekaro parliament yaro siri RICHIKO egasiye kegambero kya machiko noko interpret gose noko yani noko era gose noko beka buya RICHIKO linga kie parliament iminete yakaro yabegete RICHIKO gose kota these are the consequences ekaro RICHIKO yabekiru wakorere gentogete these are the consequences na executive yamana kweni force yateba nga RICHIKO lyabekiru intobono tekatoli ikira ninga kiri yakorere lyabekiru but now it seems it is the opposite serikali ekweni force yamana kotebinga bono rosi RICHIKO togo chikokorera manganaya so I think bona abo tutuka numbokoreta mporo nainde egento kiko kuminkelinga ekere president yaitego yateba nga koti yere corrupt what and what intobwate president at his disposal nabwate ebinte binge nabwate nice nabwate DCI nabwate nchiri nyinge yo konyora information ekera nyori this information nata kere ko yetumia this information kogenda igalia seke gambero yokuronga Judicial Service Commission ekera ya chire Judicial Service Commission atebenga ki mo judge gete nabwata mamojo a corruption elinde Judicial Service Commission elingo lyo monto oyo ekera ya nyori nabwata mamojo a corruption akoleki asali wochika naenda in fact the president na the ultimate person na ero omuntu bwo mwelio ogoseria a judge ko office ekya ka Judicial Service Commission ya recommending aki omuntu yo twamanyolenga nabwata mamocho naende president yakoganda naende yarosie committee yende yachunguza naende omuntu oyo upya ekara ya mochungusire ya molete report president yamanotenga oyobono tali fit cover in the office so the president should use his power it's part of his roles to function chiaye koleta sanity koleta mochoko asichikoti cheito the president tanga buna muntu bunanje okawaida achakolera ngaki the court is corrupt ekara bwate information ingabune UNN igatakire ko yiragigalia lastly ekaro rende kerede talinga negento kere in the law but ekaro the Judicial Service Commission yekolika sometimes they share reports you know there is this it's separation of powers but the meaning thing we cannot consult sometimes they can consult yo tebanga abantu buna baninta gete by wegas abana botu recommend but to the tide to wegas what is your take on it or we list oligerelia o tebanga ki maybe your report ya yo tebanga so and so take it so and so takolete all reasons chiaye so the president na what chinguru chinene chio koleta sanity naende telibuya the president we nse yaito ya Kenya gotaigwera nkie koti yakoteba onyereta kuigwera what about the common mwananchi nkie arakore ekero common mwananchi na rata igwere nkie koti yakoteba nkitoko what are we creating in our country we are going into anarchy ntoko twaro mochoko we'll have disorder omolembo sira asense yaito so igoko ikatobe careful na kitoko kole bintu bito okay twarorire nga ekero kurigirire as executive na ona inere serikali osemura ibwense mura ibwense amon tetebe na bunge tore bako kore mirimo amo anene kere twaroche nganeri ya housing levy mangane housing levy kago teneniwa ni gotwaroche basokete anene mu bunge oyo romurai bwa barabangase bunge kimano chungwa bagokwana gose bagotebanga goika kwikemero biri yagenderera bare rio kierimo ne president ekinke minute bo osenke koroki ase kolengane RICHIKO ngwanchira nire bunge yanchira ne serikali gose bunge nabwente gopingana wanere gose nebwente wetenenera ebunge turochirinde twate bangali ebunge tubwate those who are in
in the government side, and those who are in the opposition. Yes. So ntobwate the majority leader okogendia emiroberi ya serikali imeye bunge. A majority leader nero bwate agenda ya government. The majority leader nero failure. Because natakire ko a president RICHIKO akakolera emirimo onyagatagite housing levy igagwikaransa n'abantu baye barose RICHIKO liete lichiko karamangana housing levy. Bone ere karago cha sabana inche igocha kuoga. Nero tarakore gasi yaye. Niko nero bono ugura matemu. Nero ugura matemu. Nero ko yuli president. In fact the president yetakire mubute. The party, the ruling party, yetakire morusie keroko because you fail gasi yaye. Yoko beka RICHIKO bono he has exposed the president. Because na baba takire ko beka RICHIKO ilia housing levy. You know, housing levy yeke koti eko ya mojinkelinga ki housing levy yetebuga RICHIKO liko ye support. Onye tebuga RICHIKO liko ye support. Parliament nere takire RICHIKO li support ya housing levy. Ingo takire go enshuanga RICHIKO li yaitire parliament. Ingo omotenelio kwa serikali pale ngo sio ko wakilisha serikali parliament is the majority leader. Yes. Ono kwa role nero failure gas. Iko tikabatika kuna kopeka blame games ya sitatake. Tikabatika kuna kora me judicial inga they are doing this they are corrupt. Na ubatara colleagues yabo. Ekiagera judiciary igeko enda ya era RICHIKO buna likoletoki buna lile. Yes. Iko na ubatara colleagues yabo. Yes. Okay, na ase nsemo tuteba sensemo y'ekigambiro bono. Ekere yarorire serikali nsemo yaye gose serikali egukwana metekere executive yarure gukwana n'abantu abangi bamaitenganero ero kusema. Yes. Ne bwento ko musamaega gose igabwento ko komenta chinguru. Semo y'ebigambiro. Ekere se atebire ngabono nige bwento ko baiga. Bwento ko musamaega gose bwento komenta chinguru. Ase bigambiro. Komenta chinguru asensemo emirobiri nere serikali totebe bigambiro byatenire akiri serikali yasokire batebanga guika twene kinga amangana yabere naiga osakorekanire ebigambiro ebwente ko bwana ko musama go se bwente ko gendera moto bigambiro bise ko bwabira nemagaga lioli intwe bana inchi torachandike because RICHIKO karoliro na lirolingo ngol protect abana inchi from excess powers. Chinguru chitaneti asa abantu abatoyete chinguru protect abana inchi ase chinguru echo. Ne judicial nere ubutamiro bwito buno mwana inchi. Esa komusamaega lioli mwana inchi ochandekire. Judicial netakire bwatebokon egende motwe etenenere RICHIKO tingo tebanga go save against the government go save against so and so they be on the side of the law but then egasi yabo not to take sides egasi yabo no tebanga this is the law and that is it ora no tebanga ki RICHIKO na bolire igo bakora mangana ayi bagenda ko chimotwe. Yes. Okay, nabo igonto aranga egati yababunge kurase ensemo ya serikali bagotenga bono gose batwari ebirengererio yuko chiko chakia engana yo kumwaka isiko mo Chief Justice Mother Komen kolengana RICHIKO kiribwanto kubwatu ko kere osinki kwante gokorwa ekere bono engana bune yachira mesa buna nateba ntobwate gendo nga Judicial Service Commission egendo kere twateba nga separation of powers. Judicial Service Commission nere kokora mangana yoko lika judge na kubuta judge na mangana ndirende a judiciary. Parliament tetebuga tichinguru joko genda kubuta Chief Justice korobisi. Goikega ndebe kama mangana seke gambira Judicial Service Commission. Na ende goikaba demonstrate ko seba oro kinga Chief Justice okoliro komocha gokomubeka koba incompetent gosenga taisaini kustabwa capacity yo kolega asielia atakire kokora igomba kogenda mbago
you know, think about wrong aki doli cast I don't like you. Njake kukoputa kurwa semere me ya okora gikaiga. I don't have to like you. Eka sia eka roko yakora buya RICHIKO ndikolete ndikolendete. So gotanje Chief Justice the Italian anero de neisa ine kogenda kuchumurusia ase gasia yakokora. Igo I think tikabaligereri buye nganeye mangana nale ba goje bakuana barorange babwate chinguru jonsipi beba ngaki power belongs to the people. Chinguru ejirase as abana inchi. Igo tikaba colleagues yabo baikeria ali asinguru cyabo cyokoleteki chigete mbagwetania ase chinguru cyabo cyokoleteki chitaigete. So Chief Justice Komurusi obviously is not 1+1. They must come up with a petition, because a petition by the Judicial Service Commission, and this petition will get wale amamocho a Chief Justice ya kolire korwabis. Yes. Igobono ngakiki chirebone a Chief Justice andakira rusu korwabis. Ngakiki. Gosima mocho kiari arakole anyali kurusu korwa service. Onyonyo lirunga nabwate uisukandire namangana a corruption na bakurusi wa office was on a gross misconduct. Like you remember Nancy Barasa, you remember the former Deputy Chief Justice Nancy Barasa. She was removed from office on a gross misconduct. He did not conduct herself well in the public. So goes normal So was on health issues, you're very incapacitated. The takunyara kokola gasia yerende. Those are some of the grounds a Chief Justice baraire marameshi arusi wobisi. Okay. Yes. Asante kimo mwanchumurira nigotore meyomorobero bwe ensakia asetora sensemo yobwansu RICHIKO ekengesege kugochera kera tukori aramisi ochakera ensemo nenu sugwika chinsa chiri isato batonyo rasini rende goikatwale goikirane bono nigotore ntukumurikirana igoro ya RICHIKO asensetu ya Kenya amagana atware gakolekana ase ense yeito ryale mamincha ye RICHIKO ayande bono agotwerera ase obwagare to kwanira mangana onse to kuna chinsemo chonse ase bono kotegendera kubwatia asensemo ya YouTube tunyore buna Ndizi TV News ainesemeri mtandao na boigase Facebook tunyore buna Ndizi TV News digital na boigo konye kubwateri boli rinde boli wetera ase enamba ya 0792192834 inere nambo mwanchu murigeria ogo toboria liboriria ogo sokorwe kerengere kya ogusanga monentwe wetera ase enamba ejo SMS ase ndo chenganere oyo nere momanyi agoteba lakini Kisii County yaito ya rentere omogusii obosoku esege inchiri kwagachaga kitiga banje amo bagache Gusii onere momanyi Nyanchama ngati akorwe birengere byaye kubwatikana nengane eri twakwanira igoro yesege ya kisiasa ejo egendete koenekiwa ase county yaito ya Kisii asebona gotenga anigo ya Kisii yaito Kisii county yaito ya retire omogusii obosoku ese giti chiri kwagacha ga kitiga bachamo bagache Gusii inengana aruteire abaraya kubaboli bachamo erinde banyale kwagacha Gusii yaito konye kubwate kerengereri kyao mwachumuriria to basa kumusa maiga tuma wetera se namba ya 0792192834 inere namba ya ito gase studio ogotoma libori riao kerengere kyao netwake bwatoka asenchera ya bene kigima ngosio mia sense media ya Facebook asenchera ya wangoiga tumaye gosuka gochimotwe ndochenga nere yuni yule mmoja tabano wale mejomorobire Evans Agai yata watching live from Nairobi Nicholas Ogega tabana Juliet oya abana Sherry na Bildad Koranya Songo stage niko tune in na Michael Mtume MCA Masige East Ward tuko pamoja na Nicholas Ogega boy gata no bale na mwensie okay Masige East Zakari Makori Moginda ata watching while listening from Basi Nyamaru
Nyanchama na Evanson Maosa Amose. Okay, negati yabali batumire chichumbe cyabo nabange yabo kilisa abuga tabako na bakubwatiye mu rubiri korwa Nakuru City niko locked in imeya ensa kya to all ibacho fans. Asante kigima aba fans baibacho mwakwani we kigima Nyamwayamora awateba morning dorikana job and all guys from Saudi Riyadh following atano akubwati mu rubikoro chinsemo chiria cha Saudia nsemo ya Riyadh na Bismarck mkuu protector Bismarck mkuu korwa Kisii getembe Nubia niko ndani ina morgyo ye Shalon na mwano ye Eugene na tatu mwabo ateka amo ne family yonse. Asante kigima gendra go chararia chisemesi chao na boigo chumbe yao oka aigase stude ende tonyale kwenye bwato ka asembeo asenchera ere engi ya kigima togo skamote wakili twarorenga mochando nore ase ansemo ya IBC konengana buneki kamburka tenga nerebiya amangana ya IBC abe kuborungi kegaranga twarorenga onyene chi county ose toro chinsemo chiri chisemo chiri chitabwati abarai we kaboniga abarayanda ke basirete una asumo bikane mwamsiye be wodi anyamaya wodi ya Nyansiongo bobochori bwabete bogotugutirwa wale batande bagira negative ya ntsa we kaboniga ntobwati IBC kolengana naye ekigambiro nkyarwete ogochikamatuka amaiga iga matuka wango iga kuni tukara nsemo yo kwamiria serikali kegoteba ngayaya tiga babwati orobot rori rwa bipartisan rori rwa NADCO rwa betero ko rwa national dialogue committee ri batenga tiga orobot ruru bwatiwe asogochora abateneri ba IBC ninki ase nsemo ye kigambiro ninki babone to koreri kwene kinga umurubiro yogenderere gosengane yagende kego yaberike gosko chimoto kegara abana inchi ngumi abari ndwaro chenga emyakeri yechi boundaries ya amangana yechi constituency gose chi constituency chibente commentwa gose chikorigere ya yarire njabete gosine chere kyagere myake 12 bono ya aitire nechere ninki ekigambe kwento kora iri kwango yomurubo IBC gato chinga asense mo ya IBC asense sitwa Kenya ndo chinga yarate irasebonika gento ndate samanga IBC we are in a quagmire yani tole asegete tutamanyeti what we should be doing next gose nkigetakire gokorwa and what is unfortunate, there is a lacuna, yani there is a gap narrow as RICHIKO kotebanga inkitutakire okora when we are in that situation. Nakiga kogera I think a speaker in National Assembly I think now move to the Supreme Court kwa a advisory opinion especially on this election you know, there is even that member of parliament who died somewhere. They're supposed to conduct an election. There are several MCAs here and there. We have somewhere MCAs who have died. We need to fill those positions. But I be the IBC Nero is the commissioners Batayo. So I think the Speaker of the National Assembly I moved to the Supreme Court. I weigh an advisory opinion what we should be doing because when there is a lacuna in the law was I think the only recourse to bugata is the court. To agenda se court ya tuera ngtutakire gokora. Elinde amangana ya koleki agenderere. Secondly, I am not opposing amangana anadiko report. Imbuya karabantu bagukwanirana. It is one good things we go check karabantu bago chichamo. Bakwa na amona living TV ya biwoja. Kolende tigatwa bwatie
RICHIKO. If we have IBC na inde ekochoru na banasiasa, it is going to be chaos. Like you remember the last IBC, igo yatwarita abantu bale partisan, abande bakubwatyo mulengo oyo, abande babwatyo mulengo oyo. Ukairero karole getambo keri abande bagatama kurwa bomas, bakagenda asabachite bakachaka gukora declaration cyabo. So I think karotoko involve politicians ya soko chora this IBC bono ga kitatebenga ntobwate party ya party egorogose party black party white bono party black ego tomego IBC na nje party black ntomego IBC orojenga aquí tora agenda gadi chuko kolegas ngete ngoligeria mangana arengete party ya kwegere party ya so IBC all commissions should be independent the way katepeko teba ntitake iliko twara sub political affiliations one njere yabatagete kogenda nga politicians bachaka kochora those commissioners na aro it is going to we are going to have a crisis. Let us follow the law. The commissioners in place so that I hope the Supreme Court will soon give us the opinion especially on these seats tutabuati representation like aba MCA facility was abande chikura cyaba cyabanafied. Yes. Okay, asante kigimo mwanchu murire nganje tosiumia eseno area yomoti muko torasiba mancha keigo tukwirana ntogenderera amange kena amange agendete asensite Kenya na nena ntorocenga obochori mbabwate buna semo ya abawakili na tigotorera amange na kibero bereti ase obochori ubo tobasogosuka tobasokogenda tambe enero Ndizi TV obwansi bo Gusii omurobirio nensakya. Ndizi TV obwansu bwo Gusii. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Amariogo yemete nigabeire richibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari. Super Medical Center egotoka somochi obosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenya wetrasa marioga yokurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari torwe company ya Super Medical Center egotoka somochi obosongo igangurwari tora marwaire amange ande karagwa chine ntogwate machine chigo kumureka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubiri umugima wansira umutu mbaka inse na ichigo toteingi kerebo bya marwaire tiobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wa kiresimi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia
0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande babwenire igo totwara bwoba bwone bwasiakara bwachire ose kwaranyura mario ko munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Eskuru ya St. Anne's College nigo togo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna assistive technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bale bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisii asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma angena Vision Point sako Voigo branch ya Borabu ejuego toka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Negenteki ya konyori bintu byugutumika aseduka na negenteki ya muno konyori duka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya nebintu binde binge byugutumika asistima nkoni yabale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable CCTV full moon floor lights extensions panel lights 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater chifa snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights, na solar floodlights. Banyore imeyumu chokisi opposite DTB Bank, angena Shell Petrol Station. Nepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire, enotisano nemo, inyisano niseto, enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance buya nigoba kurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo songo Gusii Dulux building lirongoli tangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Kwekera bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kugiye bintu byose biriyo kolera emirimo yawo Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising kibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au biogakora plumbing
buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore all sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano naibire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'Omugusii. Mano mwanchu muri weta sene kya Ndizi TV asoko gendera gotengera omorobiro bwensa kya goika egekekeiga agotenga karibu na inde asensemo yo mwerio asebono togenda tukwanira igoro yeri chiko obwansu beri chiko meya Ndizi TV na bwansu bomugusibwe katoba obwansu beri chiko momanyanga richiko na dole ndi bwato obwansu bwaye kwamanyo bwene bwa aseboberete tukunererwa paka ase bwene bole mwanchu muri gendera ko bwatia kigima asensemo ye mitandao balimo soka muri asemirimo nabwo tubwate wetera Facebook no tore yama ase yama no tore live wetera se ensemo ya Ndizi TV News Digital abuno watanyora kigima oikoli kama leta yuansi Ndizi TV News Digital weka YouTube olike Ndizi TV News watanyora yama ase yama no tore na wakili gaiga asitogenda tukwana mangana RICHIKO rienseto ya Kenya na aliagendeta se enseto ya Kenya na waigo ase mtandao liwe website no watanyona www.ndizitv.net abuno tore chinsa mirongebire nenye amasama tukatano nabire yeiki no tororokera chinsa chonse mirobire yonsi pi Ndizi TV no konyenyora igobono totenga agose tulikunyara goikera Ndizi TV yaya no tore ase namba asangana intwe kerengere kiawo ase namba ya 0792192834 0792192834 inere namba manchu muri osanga 90 yamo ase yamo ime ya Ndizi TV gaiga orwe kerengere kiawo kwenye kubwate libuli rinde lyonsi nabo kubolia erindo nyale gosemi kwa kyagara wakiri no ale gaiga sengencho yao erinda nyale gototebinga ndi ichiko kiribwente ko bwati wana na kitobwente gokora ekere kigambiro kyarure ogochika okay tutenda se semo yende asenganeti akwanire igoro ya mangana twarochenga asensemere ya Nairobi abantu mbabete bakonyora mu basokano bo muriro bakugotuboka eiki ya itete tore baraiba gwesokya na kugikiria engana eyo sebono tukumayenga ichiko kibwente kubwatiwa ekero umuntu atete gochaka oboncheri asensemo mugosa sensemo gete anena se oboncheri abonga buno bubwa amaguta yeche petroli na boigo magana yechi gas ichiko kina kiri chikoli gukwana aso boncheri bonga buno bwakili na kiri chikoli goteba kyatwaro chenga abantu mbabete bakonyora omuchando mona abantu batanomo gosiria magima bogikira boniga na abande wetani chiribu wetani chimisato konyora chingoma chimbe inga kiri chikolera watebe kira monta tete okoro boncho dia sense mogeti litanganinko tomapole yana sebali banyoru mu basokanolia na inde negento yikukumisana because yomanyete karotobeka ta serikali ase kerogo na ereta kire kolenda bana inchi. There is a reason, I think, in the Arabian TV, I checked it because Nairobi, I checked it because Machoko. There is a reason why I saw a residential area, I got industrial area. You know, areas, Chiatengiru, Kere area, Buate, Mangana, industrial area, residential area, this is land for agriculture. You know, such like things. There is a reason. It's about Nairobi TV, Kobekeru. One of a plant area ye gas. Ya bege tugali alia yes as angana sabantu bamenyete. E gas negento kere very dangerous. Kere very volatile. E mwaro le binto yakora.
na hande gento yo kuminkelinga ki EPRA body nere koroku EPRA ekoregere mangana ya energy EPRA konyora ya ulire a company a license to operate from that area. Okay. Many years ago. I think when Pavel Oimeke, former MP Parliament of Onchali, akararinge SEO ya EPRA. They had konyora bali kireli rube basi kirigento kelia by your license. This wali neri. How did these people ngakia banta banaende bairanete bakachaga colleagues under the watch of NEMA, under the watch of EPRA, under the watch of all the leaders watakeire kobase department yeyu. Na roche moiso ndo bacha kwa arresting ngo say watchman is doing nini what surely ngakiora chiko bwate watchman ebekirerende amari abandi surely you know as chinse chinde chigenderete a training ya konyole accident y'omuntu nono yomukwa minister ya resign minister ya transport ya resign we need to have abantu who take responsibility iga korwa EPRA, even the minister of energy ntorara ka koteba kende igoro ya mangana ya gose step kibatekiri so I think ntotakeire tubwatiri chiko asogokora chigasi cheito amachiko na mange abantu bakubwati asogokora chigasi cyabo kubwatekana gose gochake biashara kubwatekana biashara ki ogokora. Okay. Nabura nyole ngokorole biashara bi affect environment. Ekero kole biashara bi affect environment we kogenda samangana NEMA onyora approvals elindo chake ko okole biashara ebyo bi affect environment. There are many approvals okoewa. These approvals ekero okoewa temineti ngagosenga ngochandule. Approvals echiko na nsuta tutwaro mochoko tokole gento kiralete madhara asa abantu bali bakolete baonchukana ine like for example go operate a bar asa marwa koni wa amaru sometimes takeiri koni ku there is a distance between schools marwa takeiri koraki koni wa wonu mana konyoranga there is a bar near school licensed koraki biashara you know how there is a lapse so there are many approvals ekero muntu gochiko chake biashara these approvals yotakeire and these approvals are good to maintain order na kulinda magma y'abantu nto chake biashara gete biralete madhara y'abantu so it's very unfortunate ekero egento nakirikia betegaria muliro gusamba abantu very unfortunate and at the watch of the government negento gigo kumi na ndegento getarikia ekera abantu bali bagusekanete batari gotekia ekewango do you know abantu bali mbagwate license they have licenses license jogo kole biashara these people baba the licenses must be brought into book oikabala into the book ingakiba kolete bakaina ne license gochikobeka mangana yechikasi yasabantu abange bamenyete kabireria no nyambo songo gaiga I think I've seen plants somewhere chire near residents you know goikabaligereri buya mbabeka those plants chirange na sabantu bamenyete chibaisa kokora mangana ataliamaya so the county government should be on the radar eligereri buya again deligelinga these plants mbuyachigekire nchirange na sabantu gosejire away from the people so ebinte bitakere biregereliwa okay kolengana naye nonchele ngobokurume ngochangira bole ose bokurume ngochangira bole amangana yo kotokya se ensita Kenya I think amangana yo bokurumi negento ndagaruke it's an open secret yani mate an open secret negento geli yani mutatageti kukwana yani mogotenga ebuno bobisi lakini botali obobisi lakini bole wasi bole siko gigaiga kero muntu namanya tenga ki corruption ere Kenya and it is almost becoming a norm it's almost ngochira kabenaro ogochikogenda gopaki gali yawe iga goikomo takabesa iga ngaki
tikampark egari yane gaiga igo wakanete baka parking fees nande kwa wachaka ko omonto ngaki no ino omonto olikire ogokora egasi wachiko genda bisiga omonto utagete services gete kwa omonto eminga gaki mwanone nkonye bwange gente, that is corruption. You see, bana ebintu bune ebyo, it is yani yabeire ngane culture, yabeire ngane naro. In fact, some of the people kokora approve osiji mbatagere ba visit the ground. Most of the time they don't visit. Omonto akwa kali simiga otomachibese ohe guji license omonto agenda sakora asako genda guji. So they don't do these visits bakora approvals chirichitakere. So corruption, it is there. Corruption nero bukurumi embole asense yetu ya Kenya. Na inde obukurumi obo, it takes you and me, not even the government. It is me and you turabeka ne amuntu n'abananji tatebenga no to corruption. Okay, na oroche ekere engane yabeire gose muchando obondo bwense obeire ali serikali yagwesa ketenga bono tuchukwe mukirichiko. Ninki serikali tali kumukirichikiriga nyumo muchando yotaraba. Na kia kingatebanga it's because of corruption. Inga kiki irichiko kwente kwemukiwa. Na ekere muchando obeire gose nekere otaraba. Ngete nekere otaraba. Because RICHIKO, if somebody is committing an offense, onyo muntu gakokora ugosalia. Kwa RICHIKO. Igago tugupaka consequences chiche, gose gatakire ko arrested immediately. Airu aseke gambere. But bono gage ba ku react. They react. Yani mbali bako mitigate baligelinga disaster management preparedness baligeli go chimotwe batebanga gaige gentegese ko ganda there will be a disaster or we bako kanya disaster kala yabe bachaka ko react which is not gento getali ekia. So if somebody ngokorale gento kerima minja yelichiko egetambo kire getakire kieirwa immediately. Yes. Korengana ne no gwa gosekera muchando beire abantu batete babe compensated RICHIKO na kirigo tebariro. You know, car accidents chabeire. If somebody is found to have been negligent, na bako genda court or we compensation or we compensated. So onyo muntu be negligent. This person was negligent, and you saw those people negligent. Again, the court is able to award damages. If onye tuagende process ye court, twagende process ye koti twatebanga twachire koti kwanyolire a judgment ndongera wegoro ku decree yakaro kwanyolira nabako genda we execute we in executing nabako genda bwatachi properties on ebintu by'omuntu you something like that onyole chibese. Yes. Okay, asante kigima bono tetokunire se turoche tote tukorega okunire nsemerio boshoria aba LSK gose aba wakili aba ntobwate mu Gusii ndeko korwana kiro gekyo abangi lakini renda se kiro gekya ganene kyo president ntobwati mu Gusii aroro lakini kiro gonkero na indekere kanene mono ye toguchwakera chikura ntobona abawakili a member omuntu gochwikaransa se Judicial Service Commission alias Judicial Service Commission karotwanyolire commission agigarie ntobwate omwana itokorusito gigaiga okoroku mwanzo mbati wakili omwanzo mbati is my senior na inde nkubuli alekero gekyo ya kokoba a member ya Judicial Service Commission na inde nabondo chengambu yale na inde tikatumuganiria maya aikaransa alias commission area omate commission inere kulika je magistrate yali ka court clerk yali ka yanere kokora employment in the judiciary and no roje Kenya itoiga ko Rafael Sieke nyagosira Filipoira oruko unique songo chitariki kenyorokia no mubero nigora niwe chitariki isano naisato ase kenyorokia irianyi kegotoka
agende gigari anyole kirugukiria atokonye ntutwensi ndio bochari bocha gokorekana chitariki 29 omutinyo yo. Okay. Yes. Na bonto kwandira bochi gokorekana obwa LSK na. Yes. LSK tocha gwaka chikule chiamu. Judicial karo tocha gwaka chikule chio as member of LSK will voting tocha gwaka council members na to vote a member ya Judicial Service Commission ML representative. Ntu agrete female representative kero kende ikamagega bono ne male representative tocha gwaka chikule chiko chwako amo no bachori bwa LSK. Ngo gwaka tole president, vice president, general members bako konyi council eyo ejina chikura tocho waka 29. Yes. Okay, asante kigema mwanchu murigere moigure nga na intunto bwate oyo gochi koboria kirogekyo ekirokya whatever Judicial Service Commission ono rende na intunto ratikara maiga lakini rende no nyani ga ugase council ekirongere nga general membership ntobwate buno mwana minto kurukwa mano wazea koboria ari kirogekya ase a council. Igo bagusimbaro no ane kero kerikyo vice president ntobwate mugusio minto ko Kenya mwanza okubuli kero yo vice president abagusi nabande nabange bakubulia lakini president tayo lakini aso president era ondi yeye ntorabeka kero ko toligere tipone kenene buna bagusi ni kero kikyo commissioner obo Judicial Service Commission na into nabatokero merete ilianza sana na kichikora chiwako ningenda ngake unaje ya amanyete it's a membership you know that is a professional organization only members bago chiwaka chikura bali bago rugunga advocate of the High Court of Kenya na bago chiwaka chikura onde igata gocha ya kiagara litalia onde ya register ya bago chikura ba LSK iko bali the advocates of the High Court of Kenya of good standing Marieta base voter register ya LSK na baraje bagende kurubera wakera baraya buchigura chitariki 29 mutinyo. Okay, ingana yawo cyasa aba advocate bari bararongo rwa Gusii online state ya Kenya. Yes. Ningana kyo kubate korengana obachori obo. Okorengana obachori obo obachori will come and go. And will still remain to be colleagues. Ekiagara manyete karo chukura jire kero abante bago take positions kabisa ni manyete no nyana te bayenga bagusintoro merete omwanza baro batali fo mwanza bara so muntu olionde tintake tukana kukwana lieta bara so muntu olionde bono na bara igubo benga kinachi kukwana iga batirende kero muntu maete nabwate choice yayi igongo te banga ki at the end of the day we remain to be colleagues chukura will come and go we remain to be colleagues tigatobe peaceful tikatachora barayi baratokonya. Okay. Yes. Asante kimu mwanchu muri yando chako baye chinsane ebiro byatonyorire nganchire tokorire iga korende tigange omuwakili deike eyemo arobosemi bwaye gwechi ase omurigereria wetuka yarero. Abantu baminto mbiyamona sengencho mwabere amona intwe igonta geteko batebinga tigato toiwere RICHIKO kero iwere RICHIKO tokwenyora isiko ye RICHIKO and I hope ngakiende naende ntonyora libaga kabisa lakini rero ntagetente y'abantu baminto engana ye moyo bosemi gwantebye engana ye moyo bosemi ndabatebi nkelingaki na talire Gusii yaito in my little time of practice na renga abantu baitege ntongere ku succession mbara akore ibintu byo ku succession kwanyona nonyane kero umuntu abwatiru mbagwati nonyane taito yokubekero umuntu ime akoleki asoke succession negendo kere raisi tikatogenda tokole succession ya malimonya bayibuli baito bakure tikatokole succession gendo liyo muwakiri mukole succession mutwale chitaito nabura nyole kinde yajire ubeke taito eyo bentenenera onyole kwanyolire wasukire gochimotwe na ndenga kiende konda acha na nimba obosemi onde but for now nonya naje timaiti your father nabwete ngwana ndembore okay ndobo ora nyole kale wasine sokoroje ono succession ina narolire bwate mochando seito gigaiga tikatoliya abawakiri asebale tokole succession tutwale chitaito chire up to date. Okay, thank you.
Asante kema ntocho torigereria ngane ya section atase tumanya ngaki chiko kyukubwati kwa mayakonyorea amasakara yo buli. That is good. Okay, asante sana mwancho murigereria ase edagika aya moyoka ndarigereria ndochinga James Moseti awatebanga watching live. Pass my regards to Wakili. He has actualized the constitution to the people. Wakili is a working constitution. Oivo na otenga okoira pongezi kiongozi Fania Onseri atanga korwaliana bonchari mark me present. Asante kigimo mwancho murigereria bali mwato machi SMS bali mwato ma uchumbe bonsi kwatenga. Asante kigima togenda kubwatira na asencherenga bunejwe yo nentuntwane kinga twarentire abageni abawakili abo abamanye korwase chinsemo chonsi elibatwerera igoro yerichiko rito ase enseto ya Kenya aikiaga turochenga wikatubwati RICHIKO unatebiringa kubwati RICHIKO twenyorase akongugoika enga kiende twaroborigere bya Ndizi TV eretenene ndori kaske muma nigo twari kubwata nere job mangi korwa twachagete chinsa chirichiko munibere boikaboni gana boigo Abigael Nyanchama nere oringe maiga ye kamera kwana kinga chibi chamo na marioge chagwekire asenjera yo boikira no twara borigere bya Ndizi TV asemero berio ekobwatia obwansubo mu Gusii. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii. Esukuru y'okwegerya Burundi bw'Ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'Ekimatatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'Ekibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali no barema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'Ekigali gya NTSA buyo nkwegirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School.
esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomu chukisi nige ukumanyebuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work, Voigo, Nkwegeria Bare, Theater Technology, Amaigerio a HTS, NASCOP, Nkurwa Bare. Nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council, Gusenek, asebali bakurwa tambe, mbabuate chi hostels, chokomenya. Nigo bare a senyegitari ya Ram, ereange nekigambiro kia Kisii Low Courts, mbabuatoro sagiaronde angene kanisa Deliverance Church imeyomu chukisi. Apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na kianda inoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Twaichanire korali ogokwa kwa Evangelist Timothy Ondieki Kimaiga uyo siri obugima bwaye imenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Maiga jokurwara egeke nigari gosoma ase skuru y'abamura ya Nyambaria ekerasi gya 10 yani form 2 nigare omwana bomulisia Isaiah Roli Kimaiga na Doreen Nyang'au nigare mumuro mwabo Maureen Nelson Emmanuel na Blessings nigare kasenia Edmond Wesley Brian Ashley Michelle Jaden Faith Jimmy Frank Junior amona banda bange nigaro muigo Damaris Ruth Basta Monica Regina Christine Dixon Omweri na Sami nigaro mochokoro o Andrew Anyona Florence Anyona Nyagosira Timothy Kimaiga na Paris Kimaiga omuberoye nigura rusigwa senkendu chitariki isano naisato omutinyenyego kabere omwaka wechiru 2024 ogusabiro noko enwa kwae nigokora akorekane chitariki kianda omutinyo kabere omwaka yoiga aria ase kenyoro kia nyoero kegotoka sub-location ya Bunyagatanyi location ya Nyakoe ebunge ya Kitutu cha Chesao unigeta kia Ndizi TV nigo twatumire ngora yaito gochia se amate yomogaka Kimaiga Ndizi TV Ubwansu